Дзіцячы садок на 240 месцаў з'явіцца побач сярэдняй школы нумар 10, якая была пабудавана ў мікрараёне Вясёлкавы 2 гады таму. На ўзвядзенне новага садка бюджэтам вобласці прадугледжана 7,5 мільёнаў рублёў. Генпадрадчыкам на будоўлі выступае будаўнічы трэст нумар 2. Начаты работы были в марте текущего года. На сегодняшний день произведено или производятся работы по сросту фундамента. В данный момент на строительной площадке задействовано два управления: УМСР-36 и СУ-100. На объекте работает 18 человек. В последующем будут привлекаться дополнительные люди, дополнительные механизмы для производства работ каменной кладки, монолитных работ. Згодна з планам забудовы, дзіцячы садок будзе трохпавярховы. На першым паверсе размесцяцца групы для малых ва ўзросце да 3 гадоў, на другім і трэцім для больш старэйшых дашкольнікаў. Усяго садок разлічаны на 13 груп. Таксама ў комплексе запланаваны басейн, рэсурсны цэнтр, камп'ютарны кабінет. Перед нами представлен цветовое решение фасада, центральный вход в здание. Здесь, где указан купол, это будет бассейн. Где повыше купол, здесь в этом районе будет спортивный зал. Запланавана таксама будаўніцтва гульнявых зонаў, добраўпарадкаванне тэрыторыі. З нецярпеннем чакаюць новы садок жыхары мікрараёна Вясёлкавы. У меня ребенку вот 2,7, а старшему 11. Живу я в 26-м доме. Ну, ждем, скорее бы уже построили. Ну, конечно, я не успею сейчас, потому что мы в августе идем, но, надеюсь, потом переведемся. Я живу в доме номер 18 по Шапошника. Нам очень повезло, что мы попали в новое заведение, то есть новое здание, вот в 10-ю школу и в 16-й сад, он как бы новый, ему сколько там, 4 года. И сейчас новый сад еще один. Так что все очень здорово. Увядзенне ў строй новага дзіцячага сада дазволіць зняць праблему забеспячэння крокавай даступнасці да школьнай адукацыі ў мікрараёне новабудоўлі. Аб'ект плануюць увесці ў строй у будучым годзе. Марыя Кобец, Юрый Печур, Аляксандр Дзяшэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».